Иаахәо атехника ҷыда ахьтә фба агәамсам злақәырго амашьынақәа роуп, акы амҩа аӡәӡәаразы рхы иадырхәо машьыноуп. Урҭ Гагра араион аҿы еихшоуп. Уажәтәиқәа иааз бежь машьынак рҟынтәи ҩба Пицундаҟа иаҳшьҭит, акы Цандрыԥшьҟа иаҳшьҭит, акы Алаҳаӡы, егьи Бзыԥ. Х-машьынак урҭ Гагра араион иаанхеит, хԥа рҟынтә ҩба ганла иақәызҵо машьынақәоуп. Агәамсам акы ахала иаԥсоит, ахала иаӡәӡәоит, уи аҩыза машьыноуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы Гагра араион ацқьара ацклаԥшразы аус зуа 14 техника ҷыда рымоуп, аԥхьаҟа иҵегьы ацҵара азгәаҭоуп. Уи, ҳәарада, ҳапроблемақәа зегьы арҭ 14 машьына рыла иӡбӡым, аха даараӡа ҳарманшәалоит ҳус. Ажәытә амашьынақәагьы иҳамаз уажәы хәҷык аус рыдҳалалар ҳҭахуп, урҭгьы зынӡаск ус ҳрыгәҭасуа иҟаӡам. Урҭгьы аҿыц иаҳзааз еилаҵаны агәамсам ақәгара еиҳа ҳҭагылазаашьа ҳареиӷьп, даараӡа иҳареиӷьп. Ҳазԥшқәоу иҵегь аусқәа ыҟоуп, аԥхынынӡа ҳахьӡап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аԥхын нас, аԥсшьаҩцәа рацәаны иҳазҭало ианалагалак, ҳҽазыҟаҵара ҳаҿуп, иара атехникадагьы иақәҳартәу ауааԥсырагьы макьана иаҳамӡбац аусқәа ҳамоуп. Аха ҳазлахәаԥшқәо рыла уа иаҳзымӡбо ус ицәгьоу ҳагьҳамаӡам, етап-етапла ҳаҿуп, инаҳагӡоит. Изаҳҭахыҵәҟьо еиԥш уи зегь макьана апроблемақәа ӡбӡам, ара амусор ақәгарадагьы егьыс спецтехника ҳәа изышьҭоу иаҳҭахқәоу амашьынақәа ыҟоуп. Убригьы администрациа аус адулара ҳаҿуп, иаарласны уигьы хара инамгаӡакәа еиҿаҳкаар ҟалап, даҽа ԥшьба-хәба единица рҟынӡа амашьынақәа ҳҭахуп. Убри азҵаара абри ашықәс иҭагаланы иаҳӡбар ҟалап. Араион аҿы акоммуналтә усурақәа рынагӡаразы ицхыраагӡахо амашьынақәа Гагра араион ахадара ахарџьала иаахәан. Иҳаҩсыз ашықәс азыҳәан амашьынақәа аҳхәеит, убри ашықәс азыҳәангьы даҽа бежь машьынак ааит. Зегьы еилаҵаны 13 машьына аҳхәахьеит, акы 14-тәи уи иҳарҭеит ҳамҭас. Зегьы ааилаҵаны 45 миллион аԥара абарҭ атехника ирыхҭынҵаны иҟан. Уажәтәи аҿыцқәа иааҳгаз быжьба егьырҭ аламҵаӡакәан, 26 миллиони 100 000 мааҭ аԥара рыхҭнаҳҵеит. Аԥара ирықәҳарҵаз араион амч алоуп, Гагра администрациа аус здыруаз усуп. Уажәы иааго быжь-машьына ҷыдак раахәаразы аиқәшаҳаҭра иаҳхысыз ашықәс азы аус адулан. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.